turashikwa ariko tukibandanya ndabona yuko abantu bariko baradukurikirana badukunda ariko ahantu uzobonera umukunzi wawe ni kuri Facebook no kuri YouTube. Ego. Ndugo kuri Facebook na YouTube hari aba diaspora badukurikirana. Ariko barahinduye ingendo. Kare bari bafise ingendo yuko uzabumva ngo amazina yawe. Ariko ngo mari mikasha nk'uko kasha. Wani toka satani. Wani uwo mu diaspora broker. Kura muri telefone yawe. Numva ahubwo yuko Constance yavuze ngo arasenga ntaca dufashije nta na kimwe. Umuntu adashobora gusengera mu diaspora ngo atwaka izina, atwaka limikashi n'umuntu ari Nyanza akakwaka limikashi. None umuntu ari muri Amerika ari limikashi. Imagine umuntu ari muri Amerika akagomba kunganya n'umuntu ari Ngozi Gitega basaba byose bimwe limikashi. Oya umviriza tukiri ngaho basha. Ikibazo naha kanoti ko cyaca nk'ikibazo bari umuntu naho yo gusabaye ku kashe cyaka gusaba limikashe iciza nimba yateguye kuguha mu miliyoni akaguha oya banzure twatuma bindi byo zira Constance bakwita koko dambwa n'ukuri Imana baba bari none wonsigurira gute ko karanga muntu na passport bingana umviriza rero iyo turiko turitotomba ntuzura duteza Imana ugomba yo ntuje oya none wewe idodomba kabuki umuntu aguhaye kwa guha kwashaka ni itegeko erega kuvuga ngo ni itegeko imagine bagusabye amazina hari amahera badaherako na 10 bo yaguha yagusabye izina na 20 oya rega tuvuze 10 $20 basi $20 n'amahera ushaka kuri limikashi ariko kuri ijya bagusavye amazina bakubwira ati genda nimba sindana hazi ntabunzi gusa ari hano genda ukazubona baguhaye akanoti wahita kuri Western New baguhaye akanoti kame gacafye k'umugabo apana kwa gasore wacu oya gacafye kundi mugabo wishatse aho handitse ko ijana ni dolari reka ndagutera inkuru oya nanje tukiri ngaho barazi yuko ibintu by'indimi ngaho iwacu bikitugora hako bayakurungikira nk'uko kigura zezeta mu mabanki buri gurava ngo nuzuze gute ngo mperahe ayakurungikiye kuri limikashi hagushikira n'ingoga ukarika yo mari kugacumba tumuzezeta ari dolari ujya mu bazi none dutandukanye limikashi dutandukanye amazina dutandukanye n'ururimi none we nta runi mufise kuvuga ngo ururimi oya none cyada kubaza amaruhiro naho boguha basi $50 ntujya kuyavunja ubwo n'ubucumbe aho uri kucubucu nko mu diaspora yo kwinamura ngo hese ngani dolari naho nyine yo barinda yarinza gusaba amazina nato yacisha kuri naho yo mase $50 gusa ntayacishe kuri limikashi nje muri banki n'abantu bambone atirega nagiye erega nk'umusitare abantu barakwiye kuza barabona utonda Western abantu twamenyereye Western usika twita Esther kuri Esther kwa Esther kandi ntamenye ugiye urabyumva kwanza reka ndakubwira ikintu kimwe ntamenye inkuru z'idolari bazuyo mubwira umunsi wa mbere ugenda kurondera gutera inkuru uwo munsi naragiye urubuntu nza mbona umuntu anyandikiye ngo Mayeri ndagufana ndungikira amazina yawe ndavuga ati none gaye ugomba unyandikishe mu biki ndumva reka kunyegereza mikoro kandi duhanurane iki kintu tubanze tukigeko duhanurane nimba twicaye ngaha tumenye ibikoresho byo ngaho ukuntu bikora apara kuza ngaha undugiriza mikoro ubuntu bwo ngaha ibi byuma twarabivukanye umuntu akwigishije menya ko akwigishije reke kwimara amazi imbere y'abantu turi imbere y'abantu oya we ni ugomba kumara abantu Constance kare nabonye ngo ntibiko biravuga we tutaratagura ikiganiro yari yambaye kasike we beni kasike nayo niyo ni ekutere oya izibazi cya kasike ushaka umubazi nuriya vugira kuri mikro kugira bariko baragukurana bakumva ama ekutere ama ekutere na headphone hariho headphone bwa bundi bacomeka headphone ni tumwe bambara tutagira imigozi manuko ijya migozi ni isigura ekutere ekute jewe ekutere umwumva muri make wewe nyumviriza ekutere rero umuziki uri muri telefone yawe banzugabanya aha naho kugabanya okay sawa ico ndakikweretse bandanye na Western New rero wese apona erega naho nzi naho nari nzi rero aho hantu arambwira ati mpamaze nashambye ngo cyo rero ngo zindukiye kuri banki ngo bazoshaka ngo baguhango kwanza ngo ugiye ngo photocopy akaranga muntu ndayigira ndagenda ndavuga ati nje gutora amahera urafise konte ni giki ndavuga ati
je nta konte mfise muzana ngo tukuzuriza baranyuzuriza ibintu barambaza ngo yakurunga ikihangaye yambwiye ngo ijana nkaguma nibaza none ijana je niyo ntondenga muri banki ico naryoherewe twaguye duhahurira n'abastari baje kurotira ndavuga ati ubu barambo ukabyimba nka bampaye akanoti kamwe ndavuga ati none akaniko natondenga ijana rimwe ryajana nibaza ngo rero berube yahinduye ubwoko bw'inoti bw'amahera bivanye nuko utari uyamenyereye ndavuga cyangenda kuri boutique ati none iri ikintu cyaya mahera ushango nta kintu cyayo mahera noronka ni meje umujama yambaye ngo zana ngo tugende muri ville nazanye ingunira ry'amahera ego iza bitanu gusa wewe inkuru yiwawe iranaryoshe ariko we nta kamuna nka jewe nabonye burya hari aba diaspora bimbwa hari aba diaspora binka nabimbwa ya uvuze abimbwa n'abantu bavuga mu diaspora wimbwa rimwe kwemerera ibintu atazoshitse bituma gusaba limikashi basi ariko mari ntabwo wo mwituko oya simbwa ko mutere yarasezeranye hariho abasezerana ntibashitse ho cyo muhizina nyabaki oya bibiri yitubwira yuko gusezerana ntushitse wopfumo buri cyo sezerana ariko ntabwo isigura yuko adashikije abarimbwa wereka agenda kwihera inkuru rero je yanyibereye ko mwa twa ni wewe mwa inkuru yanyibereye ko niyi umu diaspora nafashe ansaba nimero n'amazina kandi uyo munsi yasabye amazina ndaterera ko amazina cyambwe ati mare inyuma y'iminoti 30 nza kuba ndagucumitiyeko ndavuga ati mahwi hewe uwo munsi nyene inzu acabanza koroka muhira nyene nza gikoroka muhira namubwira ati tenyenya icara honda guhagatebe mu minota 20 uzoborosa amahera zobashikiriye muri lumicash urumva aho rero yanyijeje ati amahera ngenda kurungikire Marezo uranashima andorari je simbira ku boutique manza ncumite kilo cifu ndanzana n'amagi ndatsuma turateka be na nyene inzu na nyene nyene inzu yicyari ndiriyo mushahara yari umugore cyangwa yari umugabo yuko biri kose umugore yaba umugore umugabo yari kurindira umurere ugomba kuvuga ko nahaza hajuba nyene inzu s'umugore n'umugore navugisha uko umugore nta mugabo yari kurindira umurere ntacyo kamfe kumwemera kuko numva muramumpadikirije oya ntibaguhadikirije hama nyamu diaspora twahaze twarengeje ko nutugiye kwibotike twakopesheje cyanda mwandikira ati 30 minutes iraheze muta ndanumva ngo raba nashizeko ndaraba ndabye cyazanga yandungikiye amahera kuburyo na cya kilo cifu natoye kwibotike kitaza kuvamwo akanabura beshe ndabeshe yaraguhomangiye uwo budiya sipora yaraguhomangiye genda wihome yaramuhomangiye uwo budiya sipora yaramuhomangiye uzohora ufyonda hajya nahabonye nukuri kw'Imana yagize iki twa kwishuri wacu hari ukuntu batubwira ngo tuje gukera ngo agapetite stage ako gapetite stage batuzanira radio ibafre nama mikro gashaduha ngo ni mwanime rero gowe nguriye musingwa nima ngo batambe tukakabona aho niho nabone yakaye hamare yahejeje kuguhomanya we musanzu warahuye nico bita umuhomangiro tubandanye rero ikiganiro Marezo wari wavuze ati turaza kuvuga umumwe wese umubazi cyamuzanye ngaha kuri akejo icyatumyaza ngaha gukora akazi ko ngaha ndakwibukije aho uncore kuko ubona urwangara ushobora kwibagira icyamaze kunzana mu kazi nuko twari tukirimo turatera 2 cyangwa 3 kuko icyatuzanye no gutwenza abantu bariko baradukurikirana yesa ndibaza ni wakenera kubona inyi neza I am ready nzoyikwereka nkuko bizoba bisanzwe ndibaza ni washaka ko n'abaturi kumwe bayakurayo ako kazi ndagashoboye kugumwo ushobora kutaza umwogo icariyo umwogo ni iki ni jambo rivuye muri vuga koga koga bivuze uwoga wambuye rero icyo no kubwira bandanya kwanza yesa rero tutarandiriye dushaka kandi nimba uzi ko tuje gukora akazi ngaha uzi uravugana n'umusheri wawe ngaha ni devo oya ndiko ndavugana n'umusheri wanje ahubwo mba ndiko ndaraba uko biriko biragenda yuko bariko baradukurikirana bikwiye kuko ndabona ko hari abatari ko baragira partage tubasaba mwongera mugira partage nimba ukunda Constance niyo ushaka kuzira mwumva keshi kuri akejo akazi nigahere twebwe no kuri kwimana dukorera kuri ndakwiye ndakurahiye oya nawe ndakurahiye
kuko bosi wacu akaramuka kwanza icyambere adatwenze ubwiwe turekane n'umufana akaramuka adatwenze mama jeho ni inumire mu gitondo uzozinduka wumva message ivuga ati Constance na Marezo mwikebanure n'umusi nta kazi gahari ariko ne yoroshijwe kuruza mangoma ndazi ijwi namaze kurifata we umvira ndari bahe reka ivyo bintu wa mugabo reka ivyo bintu burya birengareka biguma umuntu yakunda gusubiramo amajwi yari Bakame umuhisi twongera tuvuga ati aruhuke rest in peace Mr. Bakame aruhuka amahoro ahari mu bwami bw'Imana rero nanjye reka nanjye subirira amajwi gato oya tekana ijya video nayibonye ndaza tekana ntuvuga ibintu byinka bijya twatumurishije hit na hit umuntu yavuze ibintu twatumurishije hit ariko tumwihoze kuko nta kamaro ko kuvuga umuntu ariko aravuga ibi gusa ariko tuba tukeneye kuvuga n'ibyiza by'umuntu sibyo boss rero uzumva akorotse ko afite ijwi riri ukuntu bamba ngo Marezo nagutahuye ibyo rero kuravuga birumvikana genda muvugane nabo muzokorana reka Roma genda muvugane nabo muzokorana bemeye sawa baze poa